Iti kichep pat uvam ti ho hi khatvei kana kan vetsah ding hin. Akichep pat dan hi khat lang ho khun langa khun nga diu. Ma khun an se ding. Ready ati ding teng le an se ding. Ija veve kisem ham? Khatvei bou na. Khai la sep jeng ta. Tol toh kha chep jong chu aphal kit lou dan hi. Okay, tua chu tia chu, tia direct nga kikha bou chu phal ki, ala kit dan, accept hi dan hi. Tua hi, asep sisi chu jam diu, anga sisi chun asep ho chu atha diu. Teng le, amaho kichep dan hi kahet them lou khat hi. Iti ham khosung khat a kium vanga hi chapang ho hi, akichep dan hi kahet them lou khat hi. Punsi kiti khat jong ajaosah uvin na. Punsi hi ipi kiseina ham jong kahepon. Koi pao ham, ahilou le ipi pao amat ham, ahilou le punsi chu iti bol uvam ti ahile. Tua asep ho hin, lang, tua ajam ho hi, asep ho hin amat uva. Ata bul toh hin, ata to uva. Punsi ati uva, abon bon uva thi ji uva. Kei hi ipi kichep chep jong bol doh. Keiho neo lai, keiho neo lai, keiho kichep lai toh akibang tapon, akikhe lheh, akikhe tam mong mong tai. Khosunga umlou, gampam a um ahilou le, iti sei ding ham, akho kho a tabang, eiho Kukiland sunga hi tabang chapang kichep hi um tei ding ahi na, mun dang a jong chu ipi hile, hiche keiho khomun Tujang Vaichung khomun ahin, Tujang Vaichung a chapang ho ahin, amaho kichep dan hi ti hi, ti a hi kichep uve ti chu kan vetsah u ahin, chuteng le mun chom chom a jong, mun chom chom a jong, adang, mun tina kichep jong um tei ding ahin, ipi le kichep dan hi hung kibang lou maithei. Kibang maithei, kibang lou maithei, sei thei hipon. Hometown Kids, chapang ho throw ball kichep ati uvin na, keiman throw ball hi eiho pao a sei jong kahe hin, ipi hile. Ei pao a throw ball he he chun hin ledoh vo, comment a hin sei uvin. Koi koi ham aneo lai geldoh. Aneo lai geldoh doh um ahi jongle comment a nan sei thei u ahi. Sutu a khel kit hi. Asep loi, ajam loi, alhai loi. A group group ma mi jat jat khat a hi kihom uva tia. Lah tah chu sep tang. Jangam a lah tah chu sep tang. Lunghel lang a um in. Kichep u hi vet le thanop lang a um in, lunghel lang a um. Chulai a sung um hi, chi hi ajam ho hin chi hi achut uva. One, two, three sim u, ijat chan na kisim uva ham vang kahe pon. One, two, three, ijat chan na sim uva game ham? 1500. 1500 na game. 1500 chan asim doh uva le khat ho hi game diu. Ajam ho hi game diu. Teng le ajam ho mama hin atha a se kit diu. Khosung chu khu hile Tujang Vaichung Mountain. Keiho Vaichung kol a kanei u ahin. Anom a nom e, chung langa hi kaldoh a le anom a nom, kei vang kakaldoh kha nai pon. Kaloi kagol ho vang mi tampi akaldoh tauvin. Kei vang ka kaldoh kha nai pon. In hi koi tabang Vaichong kho hung vil nom ka viewers ho hin, chule subscriber ho, Tujang Vaichong kho hung vil nom, hung visit nom na um uva ahile, description a hin ka number ho jong ka pe in, nin contact uva, nin call uva, na hung visit thei u ahi. Kihetto uva ahile, umna gina neh le chah free ahi. Chep u hina. Tua through ball te ana kichep u hina. Eiho pa vai pia. Oh. Eiho pa vai pia. Paibol, Linan paibol ti. Chu Lena, Lena na khut dom ta khat ve. Lena hin through ball khu paibol ati hin na, tua kichep pen hi. Thama Lena ipi ham nahet nam eiho pa va. Phata chu koi lheng te na khut. Eiho pa va pe. Seabol. Seabol ti kit le. Khai ding khom han ta paten. Lang ve hon ta. Hei, lang ve hon o. Ngai ta lang ve hon. Lena dinga paibol, Thangval Lena dinga seabol na. Na. Paibol. Jangam, ajo chu, Jangam party ho hin bol hi khat lang ho ase u hin. Tua hi punsi, ajo kasei banga chu punsi abol u hin. Punsi hi khat hi ata to, bol to hin ata to uva ahile. Bon chike uva thi jing diu hin. Tua hi khat lang ho hin bol anga kit diu. Khat lang ho hin an se kit diu tai. Nga veu te o. Hei, sep loi ta, sep loi ta, lam kan sep ta. Ha, khapui. Ha, khai. Sep kit ta. Sakha kit poi. Khat ta. Tua hi, khat lang ho jam diu. Tua bol ngah ho sisi chun. Khat ho hi ase kit diu. Tha chai kit got diu. Punsi abol kit got diu. Gampam a umdoh hon, kho chapang ho, khosung chapang ho hi ve leu chun, hin ve leu chun, na het lou u jong um mai thei tai, khan a khan thei, alet na let thei. Sei banga chu, chapang ho hi, chapang ho kichep hi, ti sei dam, kinong, keiho neo lai a kichep toh, kibang tapon, kikhel lheh tan na, punsi kiti ho chu kahet kha lou hin kin. Pe le tua hi, video chana hi kan ngah ding hitan, lungset tah in viewers ho, chule subscriber ho lungset tah in, video hi like, share, comment, chule subscribe bol nailou ni, ala nei na bol peh in lang, chule share na thei chan in nei na share peh in ti chu taona kahin nei hen lang, video chana hi kan ngah ding tai. Nabonchauvin um nop cheh ute, next video na ngah ute, bye bye.